Angaito le kidang kasan. 1973 a kona kum 2023, kum 50 damsel a einpuipa Pathen kathangvah in, tuni nikhon loupi tah Golden Jubilee eimusah jeh uvin jong eisempau chu thangvahna sangpen kape kit in ahi. Kangaito le kidang kasan, kum 50 alhing tan, iga ngaito le, chulai khosunga jong hin sopi u le nao tamtah, khochen kipat a kona alam ho, tehse lang ho aum ngam tapouvin, nommo kasan, ahintin la Pathen thilgon ahi. Hijeh chun, hiche jouse, tunia hung la thei ho jouse chunga kipa thu kaga sei kit ahi. Ani channan, tuni Golden Jubilee Pathen loupina dinga, ajeh moi dinga hung kalsonga, Chief Guest a Pu Shri Z. Kikhonbou, former MLA Tamei Constituency, chuteng le Ramvalding, MDC Tamei Constituency, chuteng le eiho lhagao lam dola Minister a dinga eipanpi uva Reverend Lunlal Kipgen, Executive Secretary, teng le tuni chunga hin kakipana lentah khat chu khosunga haosa tampi jong hiche kin jemoi dingin eihung kalsonpi uvin, association a lamkai te ho jong kin jemoi dingin nahung kalson un, sopi le nao tamtah mun chom mun chom a konin nahung kalson un, nachung cheh uva kipa thu kasei in, ikimuto nau Pathen in phatthei boh nau, ngailutna salam kahin pe uve ahi. Hintin la, hiche hin kaga ngaito le, mi masa, Pu Vummang, Pu Vumlun, Pu Vumsong, Pu Lhothang, pasal li ahiuvin, hiche ho lah a hi Pu Lhothang hi aneo pen ahin, ama thah ding tobanga ana um tan. Hiche laiya Sitlhou Council kivaipoh lai hi Pu Thangkhopao, President, Sitlhou Council ahi. Aman Lhothang insung mite koma thupeh thumo ana nei jin, chuteng le Thenjang a pate ho, ute ho koma jong thumo ana nei jin, nasopite nasemdoh lou le vahthah diu ahi, ti thucheng ana sei ji. Hitoh kilhon chun Paul in amaho ahung kalson uvin, kihettohna chu ahung umin, 1973 in Thenjang a upa hina in ankong ahung sem un, gam athum uvin, hichea chun ol ol in kiphatsahna chu ahung um tan ahi. Hitoh kilhon chun tarik 10 lha 1, 1976 ahin, Pu Thangkhopao Sitlhou Council President, ama lamkaina Thenjang a kikhopna ana um in, hichea chun Lhothang te insung, Thenjang a sopite insung kihoutona ana um in, President pa sei dungjuiyin, hiche chenna ding ho hi nagelpeh ding, ahintin la, siki muja a man kiti umlou ding, amavang i custom dungjui uva, bohchan dunga ankong asem diu, sel khat ahen diu, hichea chu amaho hi khocheng ding, hichu kihouna um in, isei bang uvin, ankong asem uvin, bohchan dunga than uvin, sel ahen uvin, hichea chun khocheng hi ahung kipan tai. Chuteng le, tunin haosa upate le lamkaite tamtah i umnauva, kasei nom chu, hiche gam kipeh hi custom dungjuiya ngailutna kipeh hi, siki muja hal khat cha kila poi. Pathen min le Noah a kaphondoh ahi. Amavang, hichea ihet diu khat chu, sorkar a Lhothang kho acheng tai, ti lekha delna ding chun, lekha sutthu in, tangka hijat jat hin kakichot uvin, sorkar in kachen theina diu phalna neipeuvin, ti chu asunga kinoptona hi, kipehtona chu umlou, athu avang chu lekha a chu um ahi. Hiche hi konung tengle, cha le naote ho, tute ho hin pahkut gei un ati, lekha kiladoh thei dinga kibol ahibouve, ti chu kaga seidoh kit in ahi. Chutengle, hitoh kilhon chun, tarik 15, lha 2, 78 hin, hiche lai Lhothang khosunga hin, kihouna kinei kit in, khosung vesui ding umlou kho in, houbung lam vesui lou um ding akhoh kit in, hichea kihouna chun, kho chu um ta jongle, khopi langa hon avetkhol diu, ti ahi. Vetkhol hijongle, hiche laiya, amaho sunga, acheng ho sunga chu, mi kinganse umlou chun, aboijin, hichea ding chun, Thenjang lama ahung uva akihettohpi ding, Thenjang a U Lamsang, tua seipaipa, ama chu kanganse uvin, ama koma hung ding, ama chu Thenjang a haosa toh kihetto jing diu, ti chu thu kinoptona ahi. Chutengle, hiche lai, Lhothang a dingin, Pu Semasa, Pu Vomkhosei, amani kinganse. Chutengle, hichu khochen lama ahin, chutengle, lhagao lama imitna diuva, eivaipo diuvin, tua adam nalai, Pu Seihao, Pastor pa ahin, ama hi, houbung lam vesui dinga, hiche Lhothang kho kitundoh a pat a, nganse chu ana chang jing ahi, tuchan gei jin, adam in, kakipah lheh jeng in ahi. Hijeh chun, ama jong, chutengle, ken bolpeh nom khat kanei jin, insung mite ho, botsatna mun ti chu, kaga seinom kit in ahi. Hitengle, tarik 12, lha 1, 1979, hiche hin kei jong in a kaum tan, hiche hin inkote chu ahung uvin, ankong ahung sem uvin, gamgi nei lhepeh tauvin, ti chu ahung sei kit tan ahi. Ahile tichun, Thenjang a hon jong, inkote, lunggel ngaitona kinei jin, hichea kon chun, tarik 13, lha 1, 79 ni hin, gamgi chu akilhepeh in ahi. Akilhepeh jongle, tuna kahin sei ding le, ichenna mun themcha khat hung kikhet ahi. Jong chu loteng kahin sei kit e. Hiche chu gamgi kilhedoh hi, solang sang ahile, Langka vadung hitan, lhumlam ahi kit na ahile, Changlen Kol kiti, Chakol kikang khu, Changlen Kol kati uvin, hiche Changlen Kol kiti ahin, tengle sahlam ahi tengle, Changlen Kol chepai ding, Lhangnom mol a kal ding, Lhangnom mol, tuchan gei kei apakai lai in, mi masa ho le, gamleng hon, gamchung hon, asin u ahi. Chutengle, lhanglam chu tengle, Khaiphung vadung, Changlen Kol, Sukhon gei, ti ahi. Tila chu, hiche gamgi kilhe a hi, Lhothang kho hi, hiche lai a hin um jongleu, acheng dinga chu kisei lou la. Hiche lai kinga pa khu, ana kilhe ahi. Hichea hin, Khaiphung kiti jongle, tua gamgi hilang a kitan, tia chu cha hi, Lehaophung lentah khat namin, Lehaophung jong kiphut kit tai. Tua school ga khel jeh a khu, hiche lai a kon koi tai. Hiche lai tua chennau mun hi, ka bepu Tongkhote toh, keihon, phailei a man thei le tia, phailei dinga kana kei. Hijongle, inkote, chenna dingin, kinga sangin, chulai dei jo jing chu, ngailutna jal a, kipe kit ahi, ti chu toh kaga seidoh tha kit ahi. Chutengle, hichea hin, Pathen lungset in, kho le veng ahung cheng in, Pathen in phatthei boh in, ahung machal chal in, hiche lai khosung a hin, Lhothang thilha ho, matric a pat chunglam graduate adang dang ho, jong lopna kinei jin, kakipapi lheh jengin, tele sopi seuvin te ho jong graduate ahiuvin, tun service abol un DSP pension jong ahi jong tauvin, tunin amaho ahung thei tapouvin, kipa um kasai. Ahivangin army ho ahilouvin, eiho lhoutham te ahipoi. Thina sumil lou ding. Tun Salem lhoutham jong min tin. Lhoutham dang dang jong sem un. Akhoh poi. Amavang General Headquarter chu chilai. Chuteng le, insung na kivaipohnau khat. Tuni chan geiya kahet lou ahi. Tuna vang vote kahen. Insunga hi, ahi ding dol, khankho dol a, khochen hi umlou ahi. Ipi jeh inem, lhoutham sunga atahpen chu Ulamen te ahi. Ulamen chu lai toh kisan in ikou un, lasana lou themkhat anei jeh in ahung poi. Ahile, chujou phat in thu aboi kit tan, thuboi jong chun langa hung dem ti kit le, Phaikol lam ache kit tan. Hiche chun, tuchan gei in jong ama hung kit pon. Chuteng le, hiche lai insung jong hi, kavet kit na le, U Lensat jong hi, khanpui dol a chu, akho ding mong mong chu hideh lou ahi. Amavang, Leimakhong lama sopite ho, kei le kanga hon nagel them uvin, amahon napohsah uvin, Leimakhong lama hon toh ding tham ding lunggel ding tampi nanei uvin, nahin kithopi uve, ama toh ding tampi natohpeh uve, kakipapi uve. Amavang lekha nathot teng ule, General Headquarter Leimakhong ti kit tau. Thu le la ijat bol jongleu chun, adihlou mai ti chu kaphondoh e. Hijeh chun sopite ho, tunin lunghanna, lhasetna tampi um jongle, hiche chu tolpai taute, Pathen in damsel a eipui uva, kum 50 lhinna damsel a iman khom thei ta jeh in, Pathen kathangvah in, hijeh chun ken, hiche laiya, khovaipo dinga nakingansei teni jong chu la abei tan, houbung lamkai a dinga, U Seihao kangansei u ahi. Ahile tunin, haosapu jong, donkong katin, khonga dinga, lhagao lama khonga dinga, ikoipau, U Seihao aum jeh chun, kamounun, pon khat hin choi tin, U Seihao chu kipa jal in, pon khat gasilpi lhon inge. Ka u hi, kei tabang bang ahin, isei jong la ja lou atan. Lhouthang kho kisana kona, lhagao lama Pathen lhachan atong dinga, nang nakikoi damsel a nam jeh in, kipa jal in, pon khat gasilpeh ing kate. Pathen thangvah in, Pathen in, Pathen in. Seikhel seival le, Pathen min in nei ngaidam un lang, kei phat chan chu tante kakipah e. Amen. Eina kachunte honin, simlu thousand achule, bu al changin eitome, kajo lam vui jonge, kakhopa ngaina lou. Keiho pangaina lom e. Ka jon hansil asun e, keiho pangaina lom e. Sun ne an bang gup phal ka, ka tu vung phal ka sa e. Ka hung jol ka veleng, somsil insung kul a bang e. Ka dai vau ka veleng, lengkhil si vau pa a bang e. Ka sin sung ka vena leng, tindal golin him nange. Ka tui ang ka vena leng, okhi min thei jung san in. Ka pal ang ka vena leng, bu al gol va a bang a lom e. Ina ka phung mang ten bon, leido kalin ei jong e, chingkhoi khang bang amang e, vangkho homin ka chan e. O he, o he, kei jo e, hausa bon sang ga bang ka peng e. Pena ka phung mang ten bon, leido galin ei som e, vangkho pil chang